Таатта Ытык Күөлүгэр бастакынан тэриллибит Туйаара оҕо саада саҥа дьиэ тутуутун туруорсубута ыраатта. Хас эмэ дьиэнэн көһө сылдьан үгүс күчүмэҕэйдэри көрсөллөр. Аны биир эргэ дьиэлэригэр быйыл киирбэт буоллулар. Ытык Күөллээҕи Туйаара оҕо саада үс дьиэнэн үлэлиирэ. 1953 сыллаах тутуу дьиэлэрэ ирдэбилгэ сөп түбэспэтинэн сабын диэн прокуратураттан рекомендация сурук кэлбит. Манна 45 оҕо сылдьара. Төһө кыах тиийэринэн икки атын дьиэлэригэр оҕолорун батарбыттар, 25 оҕо атын уһуйааны көрдүүргэ күһэллибит. Биһиги дьиэ кэргэн Туйаара уһуйааҥҥа үс оҕобут үһүөн сырыттылар. Улахан уолбут тылынан хайдыыта мөлтөх буолан, хаамай бастаан прикрепленный десата бу буолан киирбиппит. Онтон хаҕалаан Туйаара уһуйааны кытта биһиги дьиэ кэргэн быстыспат сибээстээхпит. Билиҥҥи туругунан биир кыра уолбут десакка сылдьар. Кини уллаҕына Ручеевка сылдьар, Утукайбупла дэриэбинэ биир уһуга. Ыраах тэйиччи соҕус бэтэрээ бу манна баар эрдэҕинэ үчүгэй этэ икки улахан оҕолорбут сылдьалларыгар үлэм таһа буолан ровно үлэбэр кэлиибэр аҕалан түһэртиир этим булла. Билигин онтон анараа тэйэн хаалбыта туох илдьэргэ аҕаларга уустук оҕус, а так бэттэх тутуллара эбитэ буоллар хаҥа дьыссаат еще бай буолуо этэ. Александра Прудецкая 2004 сыллаахтан сэбиэдиссэй буолуоҕуттан бырабыыталыстыба отчуотугар кэлэр-барар миниистирдэргэ, депутаттарга саҥа дьиэ тутуутун туруорсан элэ-была тылын бараабыт. Экспертизаны ааспыт 100 миэстэлээх детсад бырайыагын илиилэригэр тута сылдьаллар, сирэ-уота да быһаарыллыбыт. Араас программаларга киирсэ сатыыллар эбит да, дьыала оннуттан хамсаабатах. Тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, салалталар бука баһаалыста бу биһигини көрүҥ, биһиги бэлэм проектаах, экспертизаны ааспыт сирдээх-уоттаах дьону ханнык эмэ программаҕа киллэрэҥҥит таас дьиэбит тутуутун түргэтэтэргит эбитэ буоллар. Туйааралар доруобуйаларынан аһаах инбэлиит оҕолору кытта үлэлэһэр биир сүрүн уратылаахтар. Кырачааннарга ирдэбилгэ сөп түбэһэр дьиэ тутуутун туруорсан Ил Дархаҥҥа уонна дойду президенигэр Владимир Путиҥҥа сурук бэлэмнии сылдьаллар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.